Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingyar current situation or uore discussion goijjum, ere bútore first of all, Cinar ambassador ziba Bangladecot asé, te loiyóre Bangladecor ziba foreign advisor ziba niki Touhid Hasan asé, tóile tara boitók goijjé de goto hailla raitta héçe de asé Rohingya ókkolor repatriation uore tara de asé discussion goijjé hoór. Tóile Rohingya ókkolor repatriation hoódde Cinaye, Cinaye bout dhoilla de asé, yar age yó kucíc goijjé, bout dhoilla de asé, nak golaito saiyé, Bormar dalali goijjé, Min Aung Hlaing or dalali gorí, bout kisimor de asé, kemp or maze maincóre dollar dahái, maincóre thiañ dahái, laloc dahái, maincóre foicá dahái, tóile bout kisimor de asé, ar óre intu de asé Bangladecor loiyóre ek dhoilla hotá hoó, Bormar maze manúic húdin nigiló daháiballa. Óre kemp húdin bañdí, kemp or maze golaiballa Rohingya ókkolore Bormat. Ek kemp ottu arek kemp ot niballa, dalali gorí dibo honnúa? Cina. Tóile yá yó de asé Cinaye Bangladecor de asé foreign advisor Muhammad Touhid Hasan or loiyóre dol óiye de héçe de asé Rohingya ókkolor repatriation or babote hotá hoiyé. Rohingya ókkol hoçé zaito? Ó Cina, de asé baseless de asé hono misguide goróiya Cina de asé ki buzáito saádde Bangladecore Rohingyar babote? Rohingya to Cinattún aró bála buzé. Rohingyare hoçé dibolla hoódde? Bormar maze ki government asé? Bormar maze ehón sorkar asé? Hókumot asé? Ehón Bormar maze hoçé repatriation goittó? Age Bormar mosolare de asé Cinattú hól gora foittó de héçe. Yián no goríyore de asé Bangladecor maze aiyá abbar dalali cúru gorédde Cina. Bormar maze de asé Paiduan soledde, ibar maze de asé all Bormar de asé horrific situation. Bormar maze de asé 2018, 2021, 2022 foijjonto de asé Bormat 55 million manúic tákile yó, ehón Bormar maze manúic komiyóre 51 million ot aigiyé goi. Tóile cúde Bormar maze ehón displace óiye de manúic, gór bari sára óiye de manúic, all Bormar maze, oinno oinno state ókkol, Kachin, Chin, Shan, Kayin, Kayah, tóile zaga ókkol iín, iínor maze 40 lakor uore manúic gór bari sára. Tóile Arkan state ot aiyódde óile eçé de asé 20 óite 25 lak manúic gór bari sára. Tóile ehón manúic iínor honókkan de asé solution sára, hoóde repatriation, repatriation. Kiyór repatriation? Kiyór wapesi? Hoçé wapesi? Foila cúrur maze Rohingyar ziín gór ókkol asé Arkanor zobinot, zar bíçat talla talla ekkán ekkán de asé building bañdí do, yar baade de asé tarar safety odde security re guaranteed gorí baade aiyóre Rohingya koumor repatriation or babote hotá hoilé tara citizenship ore guaranteed goró. Yar baade Rohingya koumor repatriation or babote hotá hoilé yíanore de asé ekkán logically de asé ekkán logic or bútore gole. Kintu ehón tóile ehón endilla hotá hoiyóre Cinaye de asé barbar de asé blame goré, yían de asé ekkán de asé Cina hoódde ítarattú dalali gorí ubbác, dalali gorédde. Tóile baki ar kessú no. Tóile yar baade IIMM. Tóile tarar team, itarar team or de asé ziba niki head asé, Nikulam Kanjom ziba asé. Tóile íte Bangladecor maze tar delegation loiyóre visit gorér. Tóile íba international de asé ziba fact finding mission asé eriya, Mechanism for Myanmar. Tóile ítarar time Bangladecor Rohingya refugee loiyóre tará de asé Rohingya ókkolor fact ókkolore, Rohingya ókkolor de asé zin niki mechanism ókkolore de asé tará collect goríyore de asé. Ítara international de asé mandate faiya de tolla tarár de asé report ore tará ziyán announcement goríbo yíanore duniyai mane de, duniyar dec ókkole yíanor uore ham gore de tolla. Tóile IIMM or de asé tará delegation Bangladecor mazé tará refugee ókkol loi dol ói baade Bangladecor de asé foreign advisor loi yó hotá hoiyé, tóile Bangladecor usa takkar hasti ókkol, Bangladecor ziba niki Rohingya koumor de asé uore Bangladecottu uggwá special advisor banaiyé, tóile tar loi yó dol óiye, ziba niki Kholilur Rohman, ibar loi yó dol óiye. Tóile RRC loiyóre dol óiye, tóile ar NGO ókkol loiyóre dol óiye, tóile aró bout dhoilla de asé organization ókkol zetará fact finding gorer, tarár loi yó dol óiye. Tóile Rohingya koumor fuaindor loi yó hotá hoiyé. Tóile ekkán positive tará de asé report ore de asé pec goríbo, ziyánor zoriya Rohingyar koumor insáf odda de asé, Rohingya koumor justice olla asan óibo, endilla tará processing loiyóre zar. Tóile endilla de asé ICC r team giyé, ICC r de asé chief prosecutor Karim A Khan giyé, tóile endilla ICJ r de asé lawyer team, Pauline Hancock or team ókkol tará ham gorer. Tóile endilla Fortify Rights asé, tará ham gorer. Tóile endilla aró de asé organization ókkol ham gorer Rohingya koumor uore. Ar Rohingyar activist ókkol asé, organization ókkol asé, tará gorer. Ze zento fare untu Rohingyar justice ore ani dibolla ham gorer. Cúkuriya, bála hotá. Lekin yar bade yó Rohingya koumor de asé hamore Rohingya koumottu gorí za foribo. Tóile añí de asé foila cúrur mazé Bangladecot asé de Rohingya koumor, Rohingya refugee r báiyain ókkol, murubbi ókkol, zetará asó, Rohingya koumor ze mosóit, madarasa, iskul asó, Rohingya kemor ziín niki mazí ókkol asó, tóile Rohingya kemor mazé zetukkún criminal activities ór, tuáñra maincór muúntu tuáñra murubbi, añára somazor imam, somazor murubbi, somazor mastor en hoódde manúic ókkol, zetará eçe fuain kidnap gorer, zetará eçe manúic ókkol dóri loi zai murder gorí felar, iín tuáñrar elakar, tuáñrar bollokor, tuáñrar ói mosóitor fisóttu nuáz foré de tarár fuain no? Zodi moloi ókkol, mastor ókkol, ó moloi ókkol, tuáñra zodi tuáñrar fisóttu nuáz foré de maincór fuain zodi óiye de óile, tuáñra taráre somazottú boycott ká gorí no farór? Hóraf WY r ham goré de, hítara mosóitor mazé sanda dile moto tarár fuainde hórafi goillé giyó gom ói zagói. Iín ki goródde? Átiyar loi duñredde, fuain kidnap goredde, dóri loi zai bon gorí mari feledde, maiyafuaindóre rape goredde, nizor Rohingya koumor fuainde, Rohingya koumore murder goredde, iínoré tuáñra bon gorí no farodde, mastor odde, moloi ókkol, somazor murubbi kúal odde, somazor de asé bála manúic kúal odde manúic ókkol, tuáñrattú iíne juabdihi gorá no foribó? Tuáñra zar fuainde endilla hóraf criminal activities gorer, taráre Rohingya koumor de asé somazottú tuáñra taráre boycott ká gorí no farór, taráre somazottú bair ká gorí di no farór? Taráre dóriyoré, zar fuaye goré, tar baforé dóriyoré tuáñra fulicor átot hand over ká gorí no farór? Zar báiye gore, tar báiyore kiyólla dóri ore tuáñra Bangladecor governmentore gosai di no faro? Ze koumore tezo diyore tuáñra sóli no faror hoile, ar zonor dece tuáñrar góre góre fulic dito na, Bangladece tuáñrar góre góre fulic di diyore sóli foitto na? Fottó mahalla mahalla, fottó goli goli mosóit ókkol nai? Tuáñra hoi no faro har fuainde ki gorer? Har fuainde WY r ham gorer, har fuainde guli loi berar, har fuainde sontrasi gorer, har fuainde group goille, har fuainde gangster boinni, tuáñra hoi faro, beggún hoi fari baade tuáñra kiyólla sóli no faro? Añí clear gorí fela sair, moloi ókkol, da mastor ókkol, tuáñra zodi inore bon gorí no faro de óile, kintu tuáñrattú yó inor juwabdehi gora foribo. Madarasar maze de asé gangster ókkole de asé, sanda dile mottor, tiañ dile mottor, tara bála ói zagói. Engori gori ne koumore cánti ainta. Etolla hoóidde dec de hótom ói giyé goi. Decore hótom gorí félaiyó. Tóile ehón decor maze Rohingya koumottú foila cúrur maze de asé Rohingya koumottú dec giyé goi, dui nombor maze Rohingya koumor de asé don sompotti beggún giyé goi. Rohingya koumor de asé don sompotti giyé goi, Rohingya koumor mal ó giyé goi, Rohingya koumor jan ó giyé goi, Rohingya koumor zobin ó giyé goi. Inore wapos zodi restore gora forer hoile, in lamba process. In Rohingya koumor de asé leader ódde, Rohingya koumor youth, nojuwan ókkolottu, beggúnottu miliyóre de asé ham goríyore muúmikká za foribo. In lamba process. Tóile etolla inor maze beggúnottu kiyal raka foribo. Tóile yar bade zaiyóre ehón foijjonto honó ekkán de asé decor bútore manúic murder gorer. Fara ókkolor maze de asé Mog bagi murder gorer. Tóile Rohingya koumor youth ókkole zaiyóre de honikka basar de nai. Bolke kisimor kisimor de asé dialogue bazi ódde de asé, hotá bazi ókkol gorer, kintu practically de asé, physically ground level hamor uore active hono de asé Rohingya koumor dahá no za. Te etolla hoóidde Rohingya koumottú hámaka sisinore amol goron, sisinor uore de asé fura active role kélai faron, yián beci important. Etolla zimmadari adai gora foribo, mastor, moloi, beggúnottu, murubbi ókkolottu, somazor mazi ókkolottu, somazor side mazi, block mazi, camp mazi, beggúnottu, beggúne hoi fare, har har fuain hórabi gorer, kintu tara inore asoro fosoro diyóre nizor koumore zulum gora bad de, bon no gora bar. Te in bon gora foribo. Tóile yar bade zaiyóre aijja de asé 20 tarik January 2025, aijja de asé Amerikar maze noiya president, aijja de asé holop loibo, sobot loibo, wada loibo, noiya 4 bosórolla Amerikar president. Tóile Amerikar de asé Republicanor de asé ziba candidate, ziba Donald Trump, ite de asé aijja, ite de asé noiya president hísafe sobot loibo. Tóile ere bútore tar de asé kessú process, tar de asé government, Trump administration bonile, tóile Burma Act ziba kanun Democratic or ottór maze óiye de, íba de asé all party bipartisan de asé óiye, híbar de asé hoddúr de asé muúmikká loiza, ar Bormar uore hondilla action plan ókkol lo, inor uore de asé saá foribo. Tóile hondilla de asé ódde yá uggwá hotá. Kiyólla? Tarár de asé, Amerikar de asé, governmentor de asé, ziín foreign policy ókkol, in Amerikar mazé Congress asé hísafe de asé tará beggúne miliyóre de asé foreign policyr uore tará eddoilla óiyore ham goré. Tóile ar ekkán onoráre de asé aññí hoói dahái, Amerikar raijja zibá niki cófot grohón óibo, íba Amerikat bicí thánda addo, yá hísafe de asé zibá Capitol Hall or mazé de asé goittó, baáre de asé road or mazé cófot grohón goittó. Tóile íba tará bútore gorér. Tóile tinnúa foijjonto de asé tará dinner party raikké. Tóile Donald Trump or de asé cófot grohón íbar mazé de asé 200 million ottún aró bec tiañ de asé tulíbo, collection goríbo. Tóile ér bútore Amerikar dhoóñr dhoóñr company ókkol 1 million gorí dollar de asé tará diyé, dhoóñr dhoóñr ziín niki company ókkol asé tará. Yar baade Amerikar de asé Trump or zibá dinner party tinnúa goríbo, ér bútore Donald Trump or fúañre ze honó manúic zaiyóre hána hái faribó, 1 million dollar, 5 lak dollar, 1 lak dollar, endilla endilla, 50,000 dollar. Eddur foijjonto ticket besa kina. Tóile edduror mazé ticket besa kina óiye de 200 million ottún aró bec de asé, tiañr collection óiye buli hoór. Donald Trump or fúañre ze honó manúic zai, tiañ asé, 1 million dollar di boiyóre hána hái faribó. Ticket besa kina. Tóile endilla uggúa íba de asé budget banaibó, budget zoma de endilla uggúa tohóil. Tóile Amerikar de asé history r mazé uggúa endilla uggúa first uggúa endilla dahá zar. Yar baade zaiyóre arekkán de asé onoráre hoói dahái, yían óilde Israel edde Hamas loiyóre zibá ceasefire óiye, larái bon goijjé, híba aijja lótiyóre, tóile Folostinor ziín niki ziyólor manúic ókkol Israelor mazé asé, kintu híinoré sári dibou, kintu Israeli ziín niki hodin dóri aniyóre tará de asé meçir tole buddar bútore bon gorí raikké, Hamas ókkole bonduk. Tóile taráre ezzonor bodolor mazé 300 dóre tará de asé sárai loibó. Tóile aijja lótiyóre íba cúru óiye. Tóile aijja beinna lótiyóre cót cót Folostini ókkol de asé wafes aiyér. Hamas edde Israelor ze uggúa ceasefire agreement óiye, zibá Katare de asé lead goríyore, Katare sáat diyóre gorí diyé, íbar zoriya tóile Folostini ókkol beci manúic ókkol de asé tará aijja sára far, tará de asé cúri aiyér. Toóu onorá zanibólla buli de asé yíano hoói dahái. Tóile añára Rohingya, toóu añárattú hámaka Rohingya hísafe de asé añárattú hár ekkán sizor uore de asé nozor rakón sa, tóile añárattú de asé hámaka hámaka Rohingya koum hoddé inottú yó mustakbelor de asé báfa foribó, mustakbel hondilla hoddé inor uore añárattú hámaka báfi fara foribó. Yían hoitó mone hoór, hás gorí onorá zanibólla buli aññí yíanoré clear goijjí, hás gorí.